Bút magibálla ebbe sóiyi thaimot aiccí de hákku. Aiyó tóile aiyó. Zai zai tóile. Ó hala mazari likká hoçé zar dikká aiyó. Masudain. Eçé bútore za foribó dua. Ai, ai, Fozol Ahmod. Ki loibálla aiccó de eçé, eé? Keén asó boro bái? Añára bút loibálla aiccí de. Bút? Yián Kutufalong, Kutufalong. Yiánor mazé honó noóiyo nái, zalo nái. Za, neelo. En no goijjó na boro bái. Añí bicí gorib manúic, añár fet solaitó no faijjó na. Endilla aste aste gorí ki hoó, dhoóñr dhoóñr gorí hoós na. Ódinke hoiyóde aññí tor héçe thiañ lagiyér, beggúnor muúntu hoódde, añár théng bañíyore bóle muc sáñri félaiyore agagura dhúl baijjaibo de bóle íte. Tui keéngorí añár muc sáñri faredde, háñr, háñr ito hoóidde toré aññí, aññí lagai di, háñr, háñr, tui háñr di. Aññí eilla hoto hoilam. Tottú monot nái? Accá, thík asé, yían bad de. Yían monot asé né tottú? Tui hoóili de añár maincé tor héçe thiañ maitó giíl de hébala. Tui hoóili de, "Éi, yían Kutufalong noó, yían Tennaf, Tennaf, bicí salaki goillé théng báñgi diyum." Yían tui hoiyódde noó néki? Hoiyós né nohoós? Aññí endilla hoóñtte hoiyí de. E hákku, tuñí hoiyó, tuñí hoiyó. Ódin tuñí buçot accíla de, édin hoiyó de. Ar tuñí yían hoiyó de ki, itará kundi kundi goríyore masóre adár diba. Tuñí hoiyó de né hákku, besara foórai félai de, matár thencon bicí toó. Ó hálar, ó hálar, tor mukkán ekkán minit bondó gorí no faros? No hoói aññí endilla, biccác goró tuñí añáre, aññí endilla no hoói. Tui hámaká hoiyós de bou, aññí toré bála gorí siní. Tui toó añár bonnam no goillé tor feçor mazé bát uddá hózom no. Tuáñr mar matá dóri hoói faijjum aññí. Tui añár mar uzoñl deháiyos de? Sóri hálamma. Tui aijjó Kutufalingor pawar no zanós. Tottú hé durir mot óile ai, boli kéla gai añárar loi. Tui añárar bútottu honó zonor hóñçai faillé tor buth toré de félaiyum. Bicí cúndoijja mouka fai, hákku mouka yían átottú zaito noiddo. Honó zonoré naksá oñçam mariyóre buththán loi zaiyum bóli. Ei, fúcur fúcur ki goródde? Ímmot táile aiyó. Ossé aññí ziti giyói de óile añár buth añáre de félaibá? Ói. Añár thiañ? Udár loi di maf gorí diyum. Maf? Ói. Gom gom hoódde? Ói. Beggúnor muúntu hoódde né? Ói. Thík asé, tóile zai zai, aiyó, aiyó. Zo. Hálamma, tuñí ekkán añálla dua goijjó, añár matá uttú kár rakó. Aijja honó zon mari diyére añár buth aññí loi zaiyum bái. E ki tui kiyá lagi giyói? E cát kélai nai, no kélai, ítara cát sandal uggúa findí aiccé sówa, hondilla wa. Ekku ki óiye de? No dekón né ki de cát sandal uggúa findí aiccé de beça. Te ite cát sandal findíle ki óiye de? Tái no findí de no cát sandal. Uf, homossa honikka tui gudar loile findí no faros né? Ki goijjum ya, cát sandal dite tu? Kengori? Are aññí buthor mazé cát sandal ibá fúañt dilam to, buth loi giyé mottor cát sandal ói giyé. Thík asé, agottú cát sandal magi na, tarfore buth magiyum. No, no, agottú buth, tarfore cát sandal. Kiré uçain, ki óiye? Yalóti gam neeli giyó niki dhoore? Na, na, gam neeli de no, asté asté toiyari óidde, toiyari óna fonné. Redi óibolla ziín sis lage ni, ekká deri ódde tolla. Dhoora de manúic no. Ei boro bái, ar tuñí yián mone no goríba de ki, añára dhorair buli mone no goríba, buijjó né? Añára no dhorai. Ar añár dada, dada boli dóitto de, buijjó né? Ar itar hándanor mazé roge roge boli ókkol lou duredde. Ói, ótolla buli añár dadar mazé boli ite dóribo de. Ín tui ki hoódde? Aññí keéngorí boli dóriyum? Kiyólla, tui bolir hándan noó niki? Aññí, aññí, ói, kintu aññí boli. E hañça sudir buk. Buijjé borabor hoór. Akku aññí tar mazé boli dóri no faijjum. Thík asé tóile, Solmar loi boli dór. Solma? Solma! Hé? Ehón buzí faribí. Hé? Aññí ki dekídde? Jiníc ekkán kaiccé eçé bazi, ín niki boli dóitto hoódde añára, ibár loi dóijjum de aijja, endilla ekká goijjé, omma. Tui aiccé na, eçé sudir buijjá, tui age ekkán no hoilí, aññí dóriyum diri boli. Salma. Hé? Héi! Héi, ibá ki? Hala baila uggúa iín ki, ibá de fokkorai. Hoilla namin, maiyafuaindor nam ekkán morotfuaré diyé. Endilla fokkorai, aññí boli no dóijjum ítar loi. E beça, za. Héi! Are, gola sóri dóri félai dise na. Ó, engori félai dise na. Madare cúdore siri féla. Siriyóre ekkán dhá maribi de mela baluháli, arekkán maribi de thík zantoli. Íte buk, ítare no maris, íte buk, íte buk hoiddé. Ói, ói, ítare eri di, ítare dór. Ói, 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 aññí buk, aññí buk, aññí buk hoiddé, aññí ehón buk ói giyói diya. Ói, rak, rak, ítare kei de. Hotá fún. Iín aijjó boli dóradóri diyé de noó. Ói. Iín de aijjó añára cótani goijjí de. Cótanai? Ó. Fiça, yián hábi. Ó bái, ó bái, tíyo na, tíyo na, ó bái, ene kol tuáñra ekka tíyo. Añár hotá gán fúno na. Añáráre mari dóriyoré, añárár buththánore síng gorí félaiyóre, tuáñr thiañ ki tuñí fai félaiba né ki? Toi aññí ar ki goittám? Añár hotá fúno, tuñí añár buththán añáre wapes de félo, aññí buth yián besiyóre tuáñr hozzot yián tuáñre de félaiyum. Biccác goró. Na, añáttu toré fúço de biccác nái. Osót zodi aññí tor buth toré de félai dile tui lukai zabi goi? No lukaiyum. Ehe, tui ekkán ham goillé toré buth di faijjum de. Ki? Tor honó ekkán sis añár hañsé zoma de dóti gile. Ze sissánoré súraibólla bóli tuáñr hañsé aiccé, ehón yián súraibólla aññí arekkán ki aintam, hontú aintam hoó na. Yián aññí hoi no fari. Añáre tuttú kessú hámaká di za foribó. Cúna sáni ók, tiañ foicá ók, kessú di za foribó. Mare, maiya giya hoçé faitam tor. Há? E tui ke? Báijan, tuñí añáre biccác no goró de no né? No gorí. Toi aññí zetodin foijjonto wapes no óiyi, etodin foijjonto ite tuáñr hañsé táibo. Óiye né? Ite honnúa? Ibá añár adoror hoilla dara bái na ari. Itare aññí tuáñr hañsé di zair goi de, añáttu beci fet furer. Tarfore ki goijjón, tuñí zehón añáre biccác no goró, yíanolla bóli tuáñr hañsé di za foredde, noóile aññí di zaitam de no. Añáttu mone yó no hoór tuáñre di zaibolla. Aññí itare beci ador gorí faillí de, beci ador gorí faillí. Añár atoijja bái na, añáttu toré eri diyóre zagói forer, ar zonore zoma diyóre, tui añáre maf gorí dis. Keén goittám? Ó bái, añáre beggún maf gorí diyó. Añáttu itare yián mazé eri zagói foredde yíanolla bóliyóre. Aññí beggúnolloi wada gorí de. Aññí hámaha aiccúm, añár báinare aññí loi zaibólla. Báina, aññí toré eçé táito nodiyúm, hámaha aiccúm. Hákku! Hákku! Aññí boiggáre félaiyóre ek sekendottú tái no faijjúm. E boiggáre félaiyóre aññí fura zindigi bór keéngorí táikkúm? Hákku! Hákku! Héi, cúp! Ó, tóile tuiyó boigga sára tái no faribi, eé? No faijjúm. Bandi, no hadis, no hadis. Tóile thík asé, bandi aré eri zogói. Há? Ki? Na, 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 éilla ói no fare. Kiyólla? Kiyólla bóli hoilé aññí Hákkuré sára tái no fari. E bandiya, e bandiya, tor loi dur óiye yíanor hoctho aññí bordac gorí félaiyum. Tuiyó zagói za, za. Hákku. Báisáb, aññí añár but loiyóre zairgói, kintu añár hoillar thukura ar feccar thukurare tuáñr hañsé eri diyóre zairgói. Hákku, no zaiyó na. Ó futain, tuáñra cúndor gorí táikko, tuáñra tuáñrar kéyal raikko. Aññí tuáñrare loi zaibólla 2 tarík aiccúm. Hon macór 2 tarík? Are bandiya, fottí ekkán macór mazé 2 tarík hodiyán asé de no né? Hákku, tuñí añáráre félai zai no faribá, no zaiyó añáráre félai. Aññí eçé wada de félaiyí. Wada bái féla. E, loi zogói itaráre. Ó ma, asé tor buijjá, tui basi tákis. Tor fot honó dóre bek loi zai. Ruáingga Comedy Boys or noya noya moza moza video ókkol faibólla bóliyoré e page ore tuáñra follow goró. Ar like dite forai no félaiba.